aeneidos liber quartus. Ad pregin agrauiam dudum saucia cura, vulnus alituenis et caico carpitur igni. Multa viri virtus animo, multus que recursat, gentis hodos haerent in fixi pectore vultus, verpaque nec placidam membris dat cura quietem postera poebia lustrabat lampa de tejas, un mentem qua aurora pollo di umbram, cum sicun animad loquitur male sanna sororem. Anna soror, quae me suspens in somnia terrent, quis novus hic nostris suce sit sedibus hospes, quem se oreferens, quam forti pectoret armis, crede quidem nec quam affides genus esse deorum. de oro de genere animo timor arguit heu quibus ille iactatus fatis quae bell exhausta canebat si mihi non animo fixum in motum sederet ne cui me winclo wellem sociare iugalli postquam primus a morte, captam morte fefellit si non per taisum talami tai dai quo fuisset huic unni forsan potui cumbere culpae anna fatte borennim miseri post fatta su caei coniugis et sparsos fraterna cae penatis solus hic inflexit sensus animumque labantem impulit agnosco veteris vestigia flammae. Sed mihi, vel tellus optem primus imma de hiscat, vel pater omnipotens adigat me fulminad umbras, palentis umbras erebo, noctemque profundam, ante pudor quam te violo aut tua iura resolvo. Ille meus primus qui me sibi junxit amores abstulit, il habeat secum seruet quae sepulcro sic et fatta sinum lacrimis in abortis anna refert o luce magis dilecta sorori sulla ne perpetua maeren scarpere iuenta nec dulcis natos veneris nec prime ianoris id kinerem aut manis credis curare sepultos esto aegram nulli quondam flexere mariti non lubiae non atetyro de spectus iarbas ductores quae ali quos africa terra triumpes dies alit placito netiam pugnabis amori ne quenit in mentem quorum concederis arvis hinc gaetulae urbes genus insuperabile bello et numidae in frene cingunt et in hospita surtis. Hinc deserta siti regiola teque furentes barcai, quid bella tyros urgentia dicem germanique minas. Dis equidem auspicibus reor et Iunone secunda hun cursum iliacas vento tenuis carines quam turbem soror hancernes quae surgere regna quon iugio talli. Teucrum, comitantibus armis, punica se quantis atolet gloria rebus. Tu, modo posce deos veniam sacris celitatis, in dulc hospitio causasque in necte morandi, dum pelago desaevit hiem zet tacuosus orion quas satai quae non tractabile caelum